Убай айта: «Я Расулаллагь, мен бек кёп саламан салават». Бу санавун билме сюе гьали Убай. Убай бин Каъб билме сюе санавун. «Мен сагъа кёп салават саламан», – дей. «فكم أجعل لك من صلاتي, нечакъыны салайым сагъа?» – дей Пайхаммар алейгьиссалам. «Нечакъы сюйсенг сал», – дей. Пайхаммар айтмай: «Бир 10-ну салсанг таман», – деп айтмай. «Нечакъы сюйсенг сал», – дей. «Амма артдырсанг, салагъандан артдырсанг чы яхшы болажакъ», – дей. Бу гиши сорай: «Шу мен салагъан чакъы затны яда гечени яртысын барын да сагъа этсем?» Бу айта: «Нечакъы сюйсенг сал, амма артдырсанг чы яхшы». Бу айта, бу гиши, Убай: «Уьч пайдан экисин, кёп янын салават салсам нечикдир?» Бу айта: «Нечакъы да яхшы, амма артдырсанг чы дагъы да яхшы». О заманда: «أجعل لك صلاتي كلها, бары да салаватны, бары да ибадатны салават салып тураймы?» Бу айтгъан: «إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك». Олай болса чы, бары да къайгъыларынг таяжакъ, бары да гюнагьларынгны Аллагь сени гечежек деп айтды. Къардашлар, салаватны салма тарыкъ тойгъанча, ялкъгъанча, арыгъанча. О даража бек рагьат даража, любой адам бола айтып ону. «اللهم صل على محمد», ким болмай айтып олай затны. Амма даражасы, къардашлар, лап да оьрде, лап оьрде, лап даражалы, лап да пайдалы ибадатлардандыр салаватны кёп-кёп салмакъ.